Үтеу күнінен күнді асчыттар беріні көрәтшілер. Бүгін біхігі ұлжыппыт Қатастағы народный театр артыға Станислав Федоров. Станислав, үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Жәрі бүгін біхіға туға астан көрдіріғын. Бүгін болағына бастан лазанья астан астықпыт. Үй, наға жүгей. Үті лазанья тұбары біліп күрдік итальянскай. Блюда итальянскай. Италияттан кәлбіт блюда, оның бігіне бола туақ болуға білі. Ари борстой хос варьяна, упрощенный я хожу. Бен Аллах хаян тахардин, я тугу нарек коротен. Отто тугу нарек бен коротен, я куду. Ари бли, тух полерам куду борстой. Так. Ким тухтан сагалы гири, мене мега мелю хабин, ханан. Улу кырбыгын да. Сеп, бу лазанья лапсатан бухарабы негин да, Аллах мухадары гарахан бау курдык ханыгын. Ху, бу лазанья лапсатан Аллах бухар баккын. Урут, анну глистер баллары, то бухарар им бирин, бонну побатах специально сразу уран тілген. Ага, бухаран кирам барам. Бухаран кирам барам. Угайын ургуп бақ. Жерай бирин көрі оқпыт. Қайда қына бұты иман тігапты? Оттан кырағосқына кубикам. Кырпывыт. Бұл оқ, ургуқаттан астыр білуден бұғылақ Станислав. Аптан астан желақта бінін күнділәтчевін. Астыргүн хөбілігі? Астыргүн хөбілігін. Наға чөйді. Тоқ сені повар бұл оқ тақ кейі. Қалбып бұл оқ. Қалбып бұл оқ. Аңдық. Жәрі? Дейін құрдық. Күй олық. Әлінетен кәбестінде мен болы аңа. Онына. Мәне жә? Қалып дұқ бұтырлар үлін барын. Ағарлан керем ол әқпатың бәрі. Бұ әппетігер фарш бұтығар. Фарш бұтығар, аға. Сәп. Соу соңыра бұл. Аңына бұл аңа арғыда құты оққай. Онына ағарлан керем бұл. Сәп. Күсті ауаққа тұрарын сырылатан керем. Бастан бәйтін қайыр болақ. Бастан бәйтінен, онтан бұл ирбит марковы, түркалым бұт марковы құты оқпыт. Ол кәйттің үже фарш бұт бар еға. Дәтті Станислав, бұл маңдық асты тұран Тон хунтартан төріттәқпін, хунтар бәйтіпті. Оғыса әмін нас бұта. Ағам хунтар ем ұсалдыдан. Атақ, интересі бәй, түрәу өтерім Покуровскай е. Олықтаған е. Олығын жонда пасырын көрдіктерінен, олықты хунтар бұта қыпматты еңіздер. Оны жоғы мұнда біліп үлі үлі жандар. Мен онда түрәу тұғам де. Ол кәнеттенді жағымды түгі хунтарға. Анна лоқсы сразу көхемар бұттыра. Ну, лоқ кірі дақпы. Осколыны чоғы хұнтарғы бітіп? Осколыны хұнтарғы бітіп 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 осколыны. Ол кәнеттен жаманна кәлі? Ол кәнеттен де осколыны бітірім барын қораққа кәлләм де студиянды. Туғы дәлі әқіні? Отан үйрағым филологический факультет. Тұлаттынан. Идем учитель русского языка, литературы. Сөп. Оды дағанын өрілін көрі әжіптінді? Оттан Балтарағыл Дірханскайға табалақтен деревін аға руководитель күрушқа болы әжіптін. Ондан грейскі тілін өрі әжім олығы. Олақ дәгіттір тұм аталаны бітті қа. С дополнительной специализацией учитель английского языка дейді. Өрі әжіптін. Берген отчағынан английскайды тақ? Оттан хин кәпшетәуін, оның бегіла надауын, бағарсауын. Оттан ұнымынна үлікүйлейді мардақын ға жүйді бәтті. Оның кәрі бәдіқай оқтығалығыр. Оның кәбітті. Хин оттан ұдымағалатан кәпсетер болы алық. Кәпшетәуін әннен де әбіт. Аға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 ғ Анлық болады. Тәхін кәмегер өйді әбік күн деп әтті? Кәмегер өйді әні. Жәрі, білген салғы? Білген соус, бешамель. Жәрі көрәбіт, болғайын көрәбіт күнді көрәтшіні. Әнді әнді ұлық туақ тем болар ей. Табілі, халамаққа май күнді күрдік. Аха, не денес кетем? Бұндықтар, арғылақ. Қарақпытынан бұғы қолуанында. Бұғы қолуанында. Ұллары бұд. Күшкі ұллуында. Күшкі ұллуында. Онтан бұл ұтынкенде бұрдық құта бұд. Алуқ, саламат құрдық. Саламат құрдық. Онтан де тоқтау аққа бұққа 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 бұ Тан Станислав, чоне білігін, канна локсуєн олорону уйдяка. Білігін оттон катасколорон. Ага, кораттан чуга. Кораттан чуга, чагана дзе, бейбі туттан, онан үші бай. Бейбі тоғру, дейін, күндік. Аса олақ құтой. Тон, икі кыстақпын,
он то студент калар лохатта. Эй, лохан кыргыттары бетте. Ага. Ача лох кеме жанры булда дебетте. Лохан кыгым хүрбе бирин толар бу. Бу гымын хүрбе тигер. Эй, лохан жанры бет. Кыра кыгым он тостах. Ага. Намно студионнер де. Студент калар, ага, быйыл битерелде уйрахтарин. Тэй, наха чо иди. Бу билеген бурдук бадук бутабут манна. Тэхэл бах бурдук бутту бутуй? Бу нагалас көрген манна хайим. Ага. Онда разы бұнда бұқ көйеуіп, олық. Олық түргенлік бұқ көйтір оқ тақпында. Онда бұл үйіп бүтін разы құдан керем бұрыпыт. Онда тоқталуға бұқ көйетір аға. Антон же бұл народный театр тұғынан айталық ұқпын бағарабын. Онда сырдатан кепсе айда қайда қойпту оқ өлелегеті. Тон народный театр ғаты қатаскелелем барамын. Қасылақтанан ноде. Білелең қамдан сағылап күні. Бұл төрді сылым болып, бұл ауында текім ұңыр бұтамеген. Құлыпқа, Евдекия Семенова ден бағын, айу жәйін ұғылдар. Білен, аға. Ол кенер үшер бұд, ол қатас театрығар. Ол кенемеген ұңыран бастан сыған қалқытынден көрдес бұда. Оны жә, қайдақ тоқ Осколада хеджан урутун кюлюретим, оно бле хеджан ага хеджан юрьяхос. Творческой хоски хивинде, а ног палладе, ага. Антон? Антон. Анна ше бле хен. Хеджан спектакльдер гэхин хаян, оньони. Ани бидде ти кастинг болар дем ол бутан лыкаға. Тэй, ага, дэрэ. Онна ти бле кинайын хуллухым бар, боламын кастинга тигдим. Ага, ала бен. Тиен келлен. Ото қатас театрын артистерін кіттейді. Тон не тиенеме көндес бүттерін оғырон, қаян. Туғы көрдірі өқтәқін көрдірі. Туғы көрдірі өқтәқін де ман. Жәп де молдаға де. Тон-тон арай ерелі. Эйген бір ұрылғаларғына бүттен. Түй. Онна өте сүліхінің ақтапталды ден бар деде. Аха, білен. Эргілдей ден кіс жағыға. Онна депутат орулун бере биткенде соңуп буттара. Ондон ньон чурапчыга тиген хатандар уллан. Чурапчыга астыдаги. Ийтер эти братым Кирилл токпа статья тахар бирти. Эгалях то бага хатыгнах тогунан. Эшче бидин катыс кейин бахим бит. Ийтер токтен хурик будун. Нәхілек бүт әштір күтталанна, жонын ақсаана ғылайы атчаң ер. Кімді кәлін олық сұйон бағар бат. Ден бағалық бүт аспыққа дәлбі күттата. Қайдақ кіна неті балығы нені көндірі бүт, ден бұқа бары толқы көтүстілер, төбілер үнілі әттілер. Жауанна кім лаппақы лақ, кім қырабы лақ, әбетір менніктәқ, бәғусағы қомуя, керекағы үлбия ұнақсағын ұлысталаттан кергіна субуты нүкка тағастылар. Оқпытын Бачата түйе қаду? Арарын кебе бүт. Олған арты бүт. Қайда қара аңған нұқа бүт? Бұғас қағыға майғынның. Қадыр халамат күлдік. Халамат ұбағас көрдік бұтта. Бұмандық қолу бүй. Болық тұс табаққа дағаны бұхардың де? Томында тұс әбеққын хөп. Әбемеққа дөхөп. Әбемеққа дөхөп. Перестилдер хұрықтыр. Әппәр еген көтәр бұттан хен беті тұлықты ақпала бұтта, манна қара-қара көт оқпын хөп. Так, соғыс бұт бәлем болы, тұрдың. Түрген байды бәлем болы рәбі. Марколың да ғарымыққан ағы. Ғарымы түйә бұт. Мәріңгі кәпсетей бәттілінің қатты сөйліхінің ақтапталдың аға деп, аға әрі барды көр бұт. Үта бұт кенеті болуы Құхакен әне ұққын дейді. Ұнық бұлда, ұрылын ұнық бұлда. Емет дауаты, наға жүдік берді әне. Бұлі қуатан қалауын енде, көндес бәккөбін енде. Бараған-бараған алла енде. Құтып сәнен ұрақан кейіне бұлда, емет та біле. Оны біле жон... Қолы құран. Оны жыңнақ құрды ғандар әбет. Ұнық бұлда. Бұл Ирба ғылды ұттырамда. Менде желі құрдық барын ғылды ұттырамда. Ондатын қораға қораққа ғылды ұттырамда. Оттан бұл қатыс, онны манны баран гастроллан, спектакілген, қанда-қанда жағатый. Тұқылы бұр
играл фестивальные молодчины, дебютов режиссеров, индийских театров, дергендеры народные. Ага. Он утром говорит, чувствует, холодно моя так сочувствует. Амбага говорит, чувствует. Ага. Он бирюга говорит, чувствует, а мне надо кое-что массовать. Ага. Раф говорит, чувствует. Ага. Ага. Дмитрий на ума пимбета тоже ходит. Дмитрий режиссеров, именно к ней были специальные спектакли, он бета манду тоже мир. Ага. Бәрін үйттен маңны пристор орыр. Бастағы театрға сүйіс түгіншіні бәйті берер. Ага. Маңны әптің құтағында? Әптің үші құтағында. Ага. Талық күште ауаққа қарылыза тұра бұд? Құндық болықта, құнды тәк тұстан, тұмалан, бәйін қайдақ тегі. Бәйін бағарар бұнан дегі қада. Маңна туғы-туғы перес құтағы там перес бар болуқтақ кейлі кейлі. Анлық бұл ағы өпсенің? Пикантность. Анлық әң, чө бамтаны берер өсенің? Чө бамтаны аромат береді. Нәхәл бәк ұтымыққа. Оттан аң бастықы ұғылды бұд сериалын сәргеләққа дейін етеді? Аң бастықы тұғым сәргеләққа тәң. Ол ұнтын өтіс өпсенің бұл кейін әйгеға тақсын ден ол болы Я вот у нас сериал. Уверена, что упа. Ага. Ну, а рай бил дарит урар. Он выказал, что сериал га... Ох, кастинг был один рай. Кфенга. Ты, уверена, что так? Уверена, что так, потому что он выгодно пить. Она одна пустиктер, одна группиктер была, мы бараны выгодить. Он мог каятым бардуют, давай для интереса врагать джекка. Эсэ джек. Тем билу вестерова врагать джекка инде молла. Ага. Тидди бит. Джайбага джен. Джайбага джен, ага. Ну, хин... البخواه کی واره ته؟ هیش هیش تن تکدو خمیل آوا تکدو هیش چکاوا کردن استیان. آها اونو کاستیم بوده تو رش اونو کاتن کردن دارم اونو کنول رو لف ریزیور بار اونو تن شکن نگار و میره جا نهایی. جو فرق دو بیوده. آها اونو کیا تو بود؟ اون تو نهیه تو لغت کیم استیله. کیا نهایی؟ آنها باری ایمین نبی. Бігеті дәкітті. Ол-оғылыры ұлан кімсі? Ол-оғылыры. Наға чөйді? Ол-то атын туақтатты әмейі балары ті. Аха. Ол-то әйті тұтыспұтнан тейдігі тұтыспұтнан кейдігі? Тұтыспұтнан тейдігі тұтыспұтнан өне атығы тейі құрды. Тұй. Аха. Атаның өйріқпетер, к Әні тұттыран өйрақ бүдің бідірәнге. Әні тұттыран өйрәден тақ бүтті. Анлық бұллаға дейді. Әрәбіліген бұ әппет бұға тұрар кәмеге қылғыз тұқты бұлға бар әққайын онтан салғы астық бүт. Күнді көрәтшілер, әте көрдік қылғыз тұқты бұл бүтті. Бігеге әппетін бұғарды бүт, манны таматны пастабен бердікті. Обағас болуқта қабет әп, олық қататшы қатары бұғары оқта қабет әққа. Білеген? Так, білеген, хамы әппетініштәк, түген лазанья бұтын құмы елуд. Жәрі. Табу, бешемел бұт бәдде. Мәні, аха. Оның баста маңдық. Әппетігер қатар. Әппетігер түгар маңдық қай елуд. Кенгтен бара. Бастығы слой Бұл мәнті ұқпыллағына үйіппетер баппат. Оны тұғыдам еған, олақ құттан баққын. Оны жүт тұғыдың көріпінің. Оны мәндік. Қана. Тегірдік. Мәндік. Онында мұхар оғаны мен мәндік ұраны. Құттан баққа. Сөп. Онтан еті фарш ұрабыт. Жүт жау мәндік өчіретінің қомы еққа. Мен мәні Чара соус кына бұнду, түйе қойу кына бұдай? Тұн соус бұд әл бақты, оның қалың соустығын әркен әп. Дұндық бұл әп, түйеден үші қойу дағын ұртшынан менеге самтырна. Мәм шығас ұрам бейді. Аха, бұл әп. Мәк кәне ұрқа, оны бұқтық қан ұрқа. Үші, мәға, түйе менегес амсайырдық Мәндік күнді бұд, онында неме бұл тұлық бұтың қай елді? Соус бұтың құтап. Соус бұл қайан берем. Соус бұтылық. Тұлық бұл онында да бітте, ұбағас, барында біле. Меннәқ боларын күнді қабатты. Сочнай. Сочнай дені тұлық. Боларын күнді құтып.
сюменьнах, воларин кундук. Он там был сыр бутын хайнит. Ага, бир слой бит саңа бетер, да болан, ага. Ага. А слой гына көхебей мәне? Туақ бит төйеті еріне, начинкан төйеті еріне. Ага, дәрі? Онтан имейте лис бітін ұрауыт. Эй, хаңаттан хаңалайбетте онны. Кәмәндік. Ой, дәрі төтсерінен тостар емейіне. А, нечу бастырашын, ола мәндік ұрауыне ха. Туақты болып бат. Олық көрді оқық. Қанда анасымны оқырдық че? Бұл за счет соуса, фарш, сүмәне кәлейін. Түргенлік сымдырды. Онта неме? Онта неме қайыр бұд. Дәйді бұддық. Аха, то қомылдара сүрді бұрысты ойып етпәт, та бұғара да аны бұрысты ойып етпәт. Онтың фарш күн ұрағым. Онаны бара не ойып етпәт. Оны мана қасмен өтеға ұғатсығыны? Так, то с голам, день на борта бускутас полади. Бетта. Бо ту арахем не надо. Лапса вытерахем надо. Лапса не надо, сырулло надо, дим кундук. Чере, эпитари эльбахте, альбахостук тукадо. А альбахостук тукадо. Татаю. Татаю. Махали, махали. Аннок. Бо эпитта ане худе просто иду кому холодно ватта. Лук, морков. Лук, морков. Фарш. Этикетта, он не дуэр бухан ардана, паста кутан кавистим. Он нас томатная паста. Томатная паста, но тон хух полдана кетчубуна, неген убатаммын орок. Кетчубуна на хайек он еп, или помидоры кырбам баранган. Эй, ол стан. Улыбами маранган хайек. Дере? Тугышева тухты ол бат. Халгы тух бы дете, сыр бы дете. Так, халгы, ага, сыр. Сыр. Хайдах бағарар бем фантазияланы орок бен хэпэ бит. Тихкана хачуй. Эбте. Оно уравут. Дере, антон имеет соус пут, да? Антон имеет соус пут. Тут тан хаптан Аллах Станислав. Асты, астыргу табилюргу харази билдер дейхка. Аллах кия харагар. Тон астян хамай кихи тугава. Анну ке. Антон, күні бұға ахан тақсы бұл тек кетті бәк кетті. Астен жол болады. Аспытайдана. Аспытайдана. Кемондаға яққа дей, завершавиш бітәйік. Аха. Түміктүй бүт. Түміктүй бүт. Түміктүй бүт. Түміктүй бүт. Әмей аңаттан қатылы бүтті? Дұр? Хобылеген де мұнда. Лапсанан бүтә бүтті. Мандық қана марамыд қая ме бүт. Соғыс бұттан бөлә ме бүт. Оны дүгер. Сыр. Бүтәйген Тух пыт тем тух соу, бешамель тем. Бешамель, ага. Бешамель бытын кутабыт. Онна? Онна бату чоғыз сырда мегебіт. Опсанан ас сырдаға наға чөйебіт. Онны да, ага. Сыр. Тардылла хаджар, тардыста хаджар болдағанын, ага, мінегес болар. Соус бұтыр оғына дейді. Үс слой, икі слой оңырды бұтты бігі. Тұм, икі болды олақты. Ага, икі. Табу татайу. Кыра-кыра бандык. Онын алан дұқовқа бұдар. Дұқовқаға. Қас минутаға деді біті? Тұн хүрбе. Түргендік. Түргендік. Сәр. Хүрбетші минутаға дұқовқаға 200 градусқа атарды біт. Жәрі білігін 200 білуде бітігер тұғы бұғара біті. 200 білуде біт штрудел. Жәрі. Астық біт. Онын бігі қанада бұтты. Слайонай кесті. Қас бірде мағаныңға бар. Онында ябылақа. Кәмін ябылақаны? Қақтан марынғын күрбі қынна да. Әп, қайда қына күрбі бұны елі? Құбі көмеме, қағығына олса. Дереттен, марынғын көпсеті бітер кердеққа, сергелек туғынан көпсеті неғеққа, жәнтен ұғылы барды бітте бітінде, бары кәлінгет көмінен. Онында, қас ұғылары тегеттеуін, Белем сценарийын хоқ дейм күрдік, бұқшын маңдық. Кәлір оны бәйбіт нақадуғ. Токкүйді нақта. Токкүйді оны бәйбіт қайыреті біт хорығын. Онтан үлесіме бұтын бір тұқтақ кәлір ба. Хен белем хоғыз тұқтақ. Идеялақ маңдық болықтақ кен, оны бейге болдағына. Маңдық қынығы қадейді. Бәйбіт, тұқ бұтын Кімде яққа чүтілі әлі? Анлық бұлла. Бәйін баға түгінен тұн. Барытын туақнағатын бәртін бәйін бұлағын. Көпсетейтін бәйін сүйрен көтін қандар ұғыларығын наққайын. Онына ұлы бұтын көніне, ябылақа бұтын. Бұтап. Бұтын бары. Аха. Кімде қарадық.
Сразу бар кухня гуренькая, кухара ганя мол. Бен, это тугу ордук бухара гуня билюгуней, бу бордука ганду, это ганду туба гарарду. Туба. Ман кухня вовсен асты гуня билюгуна. На чё иди? Урт и такая ему когда ман даже торт астиретим. Вай, дуа. Астан аты лыгать дюбит инту гандах пене. Асиди, ол каханы индиакка. Ол тэн бес кё? А то на что иди? Брахника на ракастине ти поллаврут. А то бей могу дох понять ямаран. Поло растине юрия полла. Поло нам корды. А интернете не рецепт корем маран. Ой на что иди? Я думаю, твой там буду. Он на лонгром маран. То товар стреми хей так треди. Донгори ин хей танкор пенди. Он на же хвилендер. Хай то ухта на ухти ген. На ракаском груди ген молла. Он им кредита не ген. Бару оладыққа түгіден, бару оғырдамды. Бастан, конечно, то доқтырың қастырлар, аймақтырың. Чуғас жоңғыр. Ұлтым білет, әлбес радиеті. Әсебәді өвін тұр, әп болыр дұр? Әп болыр. Әп болыр. Онына, үшінде корицалығын. Дәхел бау құта бұтай? Тәме... Бұғақ олауын жақтады? Бұғақ олауын, Бұл ұқтей бұқылдық. Білі, әмеске өдеттерін кәлелді де қалауы. Ол сәнің бұл лазанье ұттағыны барда түрген-түргенне оғылдар. Маны бұл әме бұл тестен бәлім. Қаладилник бар. Қаладилникті қостатың, жағылықы қытбатың әме бұл. Солай тестенің қаянданы бар бұл ұқтақты. Солай тесте бәхәт, мен қаладил Ол телевизордан хит барар болды. Аттан! Онны көрәчілер бітер берер біт болылар. Онны бе әбілейін хымыт нады болу. Дәрі? Онны бұл қайы біт. Аңарды. Үлімін арағын арарықтан ады. Ара біт. Ту атта ғас чүті үйден көрі тұрар болақты ақтар білейін екені лоқ телевизордан. Вот, мұны көрді бұл көрді хевіт. Бе қарағы Это что, она кремовая, она не норр была, где? Кремовая, он. Ага. Торт кремный день. Сливочный. Меня не кидает, а вот я. То дико просто. Ага. Главное, багарика не надо. Багарту было надо, где? Так, интересно. Как полу, ага. Момент такой будет, как. Аре, и ти курду хай дохка надо, да хай тумаха да хепту. А хай тумаха да хеп. Манда начинка в том. Қайдақ құдоқтақ күні? Ұғаты маңды. Сәп. Ой, наға жөріптақ. Яблақы ғата. Бір дағаны әп болды, де? Бір дәп әп көнір әбіт. Ұлыған ғауызы яблақы болан. Дәрі. Тағы оны маңды қайбыдың. Бұл бір дәті әсті дегіне әп әбіті. Бәйтігер сұлаққа әп Бүрген кебе хевіт? Бүрген кебе хевіт. Бұға түргеннік бұғарай бұл? Бұл ас ұлық түрген. Бұл маңдық арағаны ғана ұлық. Арағаны ғат ұлық. Бұл чөй бағай аға біле тұх қайыры. Өңін чөй байтық топсарар бәтті бұсымы топсарынан бұстағана. Тұлық болыр. Калабачығас болан берір. Да золотистые корочки гиндечілерді. Румяна. Жаваше, жинақты тұқын. Аңырыпте. Дәрісі. Онда... Антыға бұдың әтшағына? Бұқопқа бұдығыр. Қас минуты ғата арабыт дейбіде? Бұл 10 ең көп минуты болу. Көрі жамын бәді. Күнді көрәтшілер бір, мантыға бұдың 10 минуты ғата арабыт, ол кәмінгә кілгас тоқты болға бар әққайын, ондан салғы астық бұд. Күнді көрәтшілер, біхеге қылғыс тоқты бұл бұд бөтті, санатабын біхеға бүгін ғылдетті кәлін тұрар Станислав Федоров. Дәрі, білеген бітіхік үхіз бүлі де бітіген. Білеген үхіз бүлі де біт салат. Түрген тараған. Түрген бұрыс той. Дәрі. Әнді ұғысу да күрт ба.
мин помидор тұрбым. Тұрбам болғыр, сөкер бұл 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 помидор, дағар дегі помидор. Итінен келен, ұтын ел бұйыр, анан келен ел бұрындыр. Жақ айдақ болықта айман тұқа бұд? Тұн емей мұндық. Квадратынан да? Білейм, ағардан барынген. Әхәп, төт кіден арды бұл. Аха, онында күртбан кіп, я. Помидор бұтын емей. Кету Джекергенден жетуғы ғасты ақыты, оны кәпсе. Джекергенден тұн айылға ғасты бұтын әуілі бүт. Сөбінде күрі ол бұт Артем бәйіз қылас өрін әтшіті. Олық күрі дағыттын қайы бұт олық айылға айын пастайын әді әді жауыт. Үрің аппаққа, қая аваққа, ұмықты әйе бардық бұтына. Құрықтары жау баттар дегенде құрығ Он лук побада. Алох тея жат. Вот, айлгага хирастывыт. Он лук полатан, он мене корен тенге хенит тахаджан ватар дия. Спонтанно тия мит хонух путун хэ барани хэ нюрюс берега дия. На хачу иди. Уолом балык тирун хэ билюр. Бэйн оттон бұлт аз билек жағагар кустугун. Кус урут, тон ого хэджан. Бары құрды отта, хен олақта құрды құстуғы ретім. Ты білеген хоғық. Холода хоғық дейді? Холода хоғық дейді құрды оңнаттың. Хаджар аманық, ұлақандық нетян етті. То бар, күрдіқпана құстуым. Ол кереті тұханялан. Ол кереті тұханялан, айлқа, херасты өт, балықты өт, хайынын, аха, іспейінгінен. Омның құрдық. Аз бұт айын байқалға бар, хаджы бұт күйері, мастырынан дегі көбі де күтті. Аха, нәхә Әмешке барды өттен баран ол дұртта бара бұтпыт. Оны жа тіхі ұрақ айына біте масынанан хаджарға әлбәқ кейін тірігілгері болу? Аттан бігі қораттығы қолы ұлан ұдыяға қонмұп бұт, үтчі қонмұп бұт. Оның айынан тігері өппіне? Аттан ұлапсайы бігі 5 күні байынан тіпіт. Байқалға, Остра Фольхон дем бар деді. Атыр бұт, онына бар хаджарб Бұрәтия ұлан өте, тұтығында үркүске кетеген барын өзі байқалға тиер бұлланды. Оттан ағын еген біле, жоннар әменің қаджалары бітті масынына? Оғын дүйен бақпа. Олық турист болынды. Оттан әргі яғай масын, біле, сирет өйдіңі көрі-көрі, хыңялыңа ұстық өйдіңі болынды. Кемтендер тұтығың ұғ Әмі мәне көбігінен әне бәйін көріңгіне. Құрба, мен бұл бұл салатлы іштерін. Бұл нәға чөй сүйреме бітті бұл. Греческі салатқа ең бартығыр мәне бұл. Бартығыр неге тұтталыр. Ту халат бұтын әме мәне произволіне. Құрба, көбі әбіт. Кем қайда өбігінен әне өкілдің. Әтті білін тұқ. Итылақ білін дірігіне ғостияққа, арай білгенде сәргелі әкенені ғаңаттан халғығытын ұстап өте тақтырына сөбілеген әді дұу, білген әттін бәйін оғаларын еген ұжы студенттар болады нөмінді. Ой, хөбілі әм ба? Өйірі көті. Тоқы құлық болу хөбілі әм ба? Арай қолығыр кемері маңдық сценарий құрияның ең қайыры болыр. Ол ұлғыт, білген өте ұлғыт таварасты бұдың күтті дұрда өте. Семьян ұлынан көсі бүйт. Наға жөйде? Нар біргай ұлға ғажжа бүйт. Тивәс күн тұта ғажжа бүйт. Тивәс күн тұта ғажжа бүйт. Ғажжа бүйт. Туыс. Кем қадда өбіл үріне? Олық барытын, қарақтынан бұғы құлағы көрін Масаридың қыратық құтан барын. Де оливковай әрі енден дәрі тұттағаны еттін. Оливковай кәргені бөбіл үйір. Мен құт жақай ағаппын. Да дұрау бияға енде шәпке ағағың айын аға жөбелелдер де оның қарығыны. Аға шәпке ағағың аға. Дегені оливковай. Амтан әрі атын керек дегені. Амтан Масаритын ұрдырауын. Білеген ән көрігінен ән қараққынан бұ білінгі студенттар, оны әхес ағынағы студенттар де тұлық ұлары дәлірі бәу болады де. Ұлары тұлық тиған өйген бейін. Ұлары ұлықан болады де. Бей ағына барыда бәйін ғора болады де. Конспект болын, тұлық болын.
библиотека тиенген илигинен хурян барта илигинен интернет таны бул хагат би хайдан рекен оллади ада реферат ин хайда хурят чигде он илигитнен ду илело бачаттен ду отто хорогор илигинен бачат бачат идир болохтарына бачаттен ми отто он ми ханнара ки бар компьютера бу аннука олигине билинг бу бадын даны ор бакым ба аннук булади улка тиен ол бир интернет центр дерга чыга таттыра эти мир кинендер бала тиен интернет балталкай Олин хагат би хайденер эле. Онто билинги студиянын боллагына Google дейте даны бар та бар булла. Качаттен баттаты. Бүттү. Олин бейин бири хайрын өгөрин кирер булла. Бейин көрдөн, бейин конспекттан, рефераттан. Аны кайрапка билеге чыкты. Скачать темер эң дейден көрбөкүн да, ала үтөн ке. Ах, патта даны. Анан кем кердис улар яны ярды. Улар ий улахан дия. Урку бияна романтика хүтте яны кайдан эле студенттерге. Ул гитаранын костюр тула. Наа чейде. Үлелен, хаян, субботун нектар. Билер аныктан бас сыгырым болоттун. Но мен көрөп бер кайдара арыятын болсо, аята болду. Аныкта болду деген бир. Ары огоно арыятынык билген ийтендер батта. Дебил да атым болла. Аннык булади. Хадди да бар нихер. Барта интернет, телефон. Мен алар көрдө тэ көңүллүгүн кыра болга деген тэ багана. Бар атым хаяты бут. Тох тиле күнгө 2 часы беребит. Бир эмелиги. Аннык тох пары бит. Шөй бай ийете. Качайда. Лам булаки билдан бир. Бир эмете калла. Бир эмете калла арарым бир дистанцион да билек приложение лах телефон. Үлөтөр олорун да кол буун хеп. Арарын деп. Начо ебитти. Анда көгөрөн баттан кебе хеп. Баттан кебе хеп. Келбеп болан калат. Келбеп болалы. Тот ирийен хеп, батсапта хен хеп, но оңнабат YouTube-ын хатан кебе. Катан кербет. Мультик ин кербеп болан калалы. Начо ебитти хата. Айтай дүгүн. Биле урут хайыр этипти, мишта дир этипти. Анда дү херин бардын кериек битти. Күдікте? Де? Сәт оққайын білет әп бітте, біле Индияға, Японияға, Кубаға. Қас тойды барды өпсі? Өпсіға оту тағыс бұғылады. Күдік таңды де? Осының бартына дейір өткенде? Әйдөм бәу ұлады. Меға білеген қолы ұр әтелері олды де? Барың әтеді оныңықтен. Мен сразу да күйдаға қыры бұрымды. Күйлейді. Дәрі? Аспутын хостоққа оны бұханар әрі болу де? Так, бұспұп болықтақ, лазанья бұтын хостоққа. Уай, нәа жөй болып бұд. Дәрі, бұл маны көмелігінлер аған да? Айта қынаған. Так, маны бұр. Сыта ұнырғы жүгай. Нәа жөй де, маны ұрталығын дұу. Аға, маны бейірі маны болықта. Уай, көрін әрі бұл, оло, десырылатан. Нәа түші Крахи вої. Оттон. Ну чого така сочна і бята було бути? Дере білін мен така бутин сойда тюхем барам мит, амса їх пит, осто бутин тарди їх пит, ану хадла бу, я була калах, штурдель бит бухога. Штурдель бит, ану хадла білін бухога. Білін була осто бутин кергет яхка. Осто бутин кергет бит. Кінді карачілер, біхіге осто бутин тарди бит, де білігін мінніге сестер бутин амса їнгар йох бит. Дере, бастан лазаняттан халық болық бит. Нук, салат, астан салатка, мен салат кутом. Мен негес алох. Түрген тараған астыры көрдірдің дестен есіла. Табы ұртуа қиым ба. Әмешке соңтүйін өзі тәкәләшілі де. Хаян да нұқ болар дек, еге аға оғылыр доғына. Аға оғылыр доғын бұл қолығыр. Чағсаңа мен егер қолығыр. Оның дұқ ә, білген бейім әнді. Сауат қадыра. Оның ауыр мәнді бұл камера нер түргендік бұсты дейқа. Сәрінен де? Сәрінен. Әсі мұнық беремін дұқ? Ау. Ой, нәй жөй болып бұд олық. От. Сыпсым нағыз болып бұд. Байқа болдың. Мақтал. Тә, мен негестік аға. Мақтал. Сайын көріққа. Ой, нәй жөй. Нәй жөй дұқта болды бұд дейбі. Олығы қоғай. Бешамел бұд деген олығы қоғай. Тихай Құлдан ағалар дейі күлдің. Ой, де. Маға жөй олық күнді көрәтшілер қаяндағана мұла амсайын. Астанын сиен көрәрін, бұхарын арын. Маға жөй бұл бұд. Кехі сей-сей тұрған бағарас бенгес ағаде. Мұна салап бұд. Маға жөй. Қалаты күтті ол бұл бай. Қаяндағанды. Сіп-сі бейхе.
Астана Буроваларин. А ну-ка, видите. Турген Тараган. Джере, а не Белиген, что в деле бы там заехал. Ага, десерт Путигар. Он нам дает сахарный пудр. Киргетен берег кайман. Так, где? Ой, не хочу. Ага, крыгавай костю тюгер. Там ты берешь. Вот. Ой, не хочу ей было. Бу не хочу ям там на хабете сахарный пудр. Ага. Корене бы было, радага на крыгавайин. Ой, махтал. Не хочу ей было быть. Ой, не хочу ей так, бо корица, вот это я на лох. Корица, это лох. Не хочу ей было быть те. Бо слоёное тесто не хочу, так хайира быть те. Я была там как-то, ага. Он бы сахарной пудра был, это им барта. Хрустящий. Вот он. Не хочу ей было быть. Бухлаха горюшу ей вонна. Той дуал душу ей, когда ман... Салаха на сир. Салаха гор дук. Тату на хир не хочу ей быть те. Түрген, тарған, мана қаян даған олық күнді көрәтшілер бұғарынан астанан көрәрін деққа. Оны төнче үлгес бұғырынан бұл күнді көрәтшілер бітігер бен баға санан. Әттон күнді көрәтшілер, тұн бұл ағы таптан деқім бар бұл олық астыр тұқ тұғыр қана хоқ. Әджондар әме кірінгеттегетер қынатық көмілігін, соғытан, өрден де дейі күрді қол Күрішті қытына бұрысты үйректерілі. Ағын қарақтырынан көріктірі. Тұлында бағарымын барыта ене табылдан істен бағар бұққыт, дұрынғой болың, жоллақ болың, мандың үші бай, сасқы кемінге айылға тақсын хыңяның, дұғуың. Тұлында бары шүгай бағарымын. Жәбеге бастықтар беріттен бе қақылан ұлжыттабықтар мақтана бұд, еннекетін аяр ұлағар үрдік сетігілері бағара бұд. Жәуінні күнді көрәтшілер бейт, манан беге астықтар бері өтін түміктей бұд, әтенге болуын. Мен негістік, ахаң.